Icawa yabantu abangacawiyo, edition yokuvuka kukaYesu iyaqala ngoku. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena yindawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa phayiphi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Masithabathe ithuba ke bulise kumntu wonke osibukeleyo ngale mini ikhethekileyo kangaka, wonke umntu kwiindawo ngeendawo zonke abasibukele nabasimamele bekuzo. Siyanibulisa bazalwane ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu uYesu Kristu. Amen. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa kule nkonzo, ndihamba nalo mkhonzi. Mandibulise kuye wonke umntu osibukeleyo, sibukise koomama, ootata, oobhuti, oosisi nakuntangandini, nakubantwana besikolo secawe ngelihle lomvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Sikule nkonzo yovuko ke bawo, inkonzo yabantu abakholwayo. Igama lam ke ndinguAnele, sisaqala le nkonzo yovuko wakaMnguni. Sizohlala sonke ke usuka ngoku uyophela kulaa ntsimbi yokuphuma kwethu. Ewe bawo, ewe bawo. Masiyivule ke bawo le nkonzo yethu ngomthandazo. Masithandaze. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo ozizinto zonke kuthi, Thixo onguAlpha, Thixo onguOmega, Thixo ongumzali kuthi, Thixo olungileyo, Thixo obonakala entlango, Thixo obonakala kumnandi kuthi, ubonakale Thixo wethu olungileyo kukubi kuthi. Thixo, siza kuwe ke mosilungileyo, siza kuwe mzali wethu, Thixo olungileyo ngale mini yokuvuka kwakho, Thixo olungileyo. Siza kuwe ke Thixo wethu onamandla amakhulu, singaphethanga nto, Thixo wethu olungileyo, siphakamisa izandla zomphefumlo, siguqa ngamadolo, Thixo wethu olungileyo omphefumlo, sithi akekho ofana nawe, Thixo wethu olungileyo, akekho Thixo wethu onobunganga njengawe, Thixo wethu onamandla amakhulu. Ekuseni Thixo wethu ubunguThixo, Thixo wethu olungileyo, wanguThixo, Thixo wethu olungileyo, siphithizela Thixo onamandla amakhulu, sisenza Thixo wethu olungileyo izinto Thixo wethu ezahlukeneyo, Thixo namandla amakhulu. Nangalo mzuzu ke Thixo wethu olungileyo, xa ndincokola nawe Thixo wethu olungileyo, usenguThixo, Thixo wethu olungileyo. Naxa sigqiba le show Thixo wethu olungileyo, uzawube unguThixo, Thixo wethu olungileyo. Naxa lipheliswa iphakade, wena uyawube unguThixo, Thixo wethu olungileyo. Thixo olungileyo, akufanelekanga ukubana ndithethe nawe Thixo wethu olungileyo, kuba ndingumoni, Thixo wethu onamandla amakhulu. Ndikonile Thixo wethu olungileyo ngendlela endicinga ngayo, Thixo wethu olungileyo, ndikonile nangendlela endithetha ngayo nangokwenza, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo ucamagushele isono sethu, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu esizaziyo nesingazaziyo, Thixo wethu olungileyo, nesiThixo wethu olungileyo esikwaziyo ukuthetha ngazo, Thixo wethu olungileyo, nesingakwaziyo ukuthetha ngazo, Thixo wethu olungileyo, mhlawumbi ngenxa yeentloni, Thixo wethu olungileyo, nobunzulu, Thixo wethu besono, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo. Sibulela ke Thixo wethu olungileyo kuba usivusile, okanye Thixo wethu olungileyo kuba uvusa unyana wakho, Thixo wethu olungileyo, avukele thina, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, liqengqiwe linjalo ilitye, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Xa liqengqwa Thixo wethu ilitye, lisicela Thixo lwamandla amakhulu uqengqe, Thixo wethu olungileyo, nasezintliziyweni zethu, Thixo wethu olungileyo, uqengqe nasemakhayeni. ethu, Thixo wethu olungileyo, uqengqe, Thixo wethu olungileyo, kwindawo, Thixo wethu olungileyo, belithe zinzi litye, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, xa uzibonakalisa, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, uhambe, Thixo wethu olungileyo, uzibonakalise kwindawo ezahlukeneyo, Thixo wethu olungileyo, ungayishiyi iminquba yethu, Thixo wethu olungileyo, ungawashiyi amakhaya ethu, Thixo wethu olungileyo, ungazishiyi iziqu zethu, Thixo wethu olungileyo, ungazishiyi ityalike zethu, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ungazishiyi nendawo esinyathela kuzo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, uzibonakalise wena njengoThixo, Thixo wethu olungileyo, sikwazi ukuthi, Thixo wethu olungileyo, ivukile, ivukile, Thixo wethu inhloko yamakholwa, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, mhlawumbi, Thixo wethu olungileyo, asizombona ngoku, Thixo, Thixo wethu olungileyo, ukuba uvukile, Thixo wethu, empilweni zethu, kodwa, Thixo wethu olungileyo, mhlawumbi, Thixo wethu olungileyo, xa usinika ithuba zesifane nalamzalwane, Thixo wethu olungileyo, uthe ekugqibeleni, Thixo wethu olungileyo, ude wabonwa nandim, Thixo wethu olungileyo, sicela ke, Thixo wethu olungileyo, uzibonakalise ezimpilweni zethu, Thixo wethu olungileyo, nanku, Thixo wethu, umkhonzi wakho, Thixo namandla amakhulu, Thixo zizinto zonke kuthi, Thixo wethu olungileyo, ezowubeka ilizwi lakho, Thixo wethu olungileyo, umsikelele ke, Thixo wethu, umthamsanqelise, Thixo wethu olungileyo, siyamazi, Thixo wethu olungileyo, ukuya kwakhe, Thixo wethu olungileyo, nokubheka nokubuya kwakhe, Thixo wethu olungileyo, sicela umthamsanqelise, Thixo wethu olungileyo, ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni. Masibulele ke bawo, masibulele ngokusivulela le nkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Yinkonzo ke le bawo, yi-milestone kule nto kumakholwa. Ewe tata. Ukuvuka kukaYesu, laa nto kuthiwa ntoni laa gama, ubani abani? I-milestone bawo, sisiganeko esibalulekileyo kubantu abakholwayo. Kodwa ke xa sijonga kule yethu inkonzo, i-coincide ne-milestone yokuba esi siqendu ku-season 2 ibe sisiqendu seshumi. So nathi mhlawumbi andiyazi ithetha ukuthini, kodwa ikhona into mhlawumbi eyithethayo, kodwa sendivuyela le nto, into yokuba sithi xa si-celebrate-a esi isiganeko sibe nathi apha kule yethu inkqubo, sibe nathi sinesiganeko seshumi. Bayakhumbula kwi-season 1 ingathi ikho into esasiyenzile xa sifika kwi-episode 10. Ngoko ke ngoku sizawuthetha ngokuvuka kukaYesu kuphela nje bawo. Okunye bawo, ndicela ukubulela maan kubantu abaye basixhasa, basibukela kule episode esandugqitha yamazwi asixhenxe. Inkxaso ibe ninzi kakhulu bawo, kakhulu kumntu wonke oye wasibukela phaa. Enkosi kakhulu, siyabulela. Ndicinga bawo into yoba mhlawumbi ikhona into ofuna uyigqithisa, usele ubakhumbuze nangomnikelo bawo. Eyi bawo, ndiswele imilomo. Kodwa ke ukubulela nje bazalwane ukuthi nichithe ixesha lenu ukuthi nisibukele, even though ningayazi ukuthi siniphathele ntoni, kodwa nanethemba kuthi ukuthi siza kuniweza kwezinto nifuneka ukuthi nibheke kuzo. UThixo ke masithembe ukuthi injongo yenu ukuthi niphile phayana kule cawe yabantu abangacawiyo ngalaa xesha ifezekisekile, okanye likhona ithemba ukuthi iza kufezekiseka. Thixo ke uyawazi mhlawumbi umbulelo wam osentliziyweni, okanye umbulelo wethu osentliziyweni ngani. Kodwa ke into endiyinqwenelayo yile ukuthi imithandazo yenu neminqweno yenu just ngokubukela laa nkqubo le beniyibukela izolo, because ngolwesihlanu uThixo angayiphendula imithandazo yenu, because if bana besiyi-uploadile la episode akwabikho mntu ubukelayo, ibingazube mhlawumbi inefuthe elingakayani. Ibukele in numbers, and nangoku i-numbers they are still going up. So siyabulela kakhulu bazalwane, uThixo anigcine, uThixo anilondoloze, uThixo aninike okunqwenelwa ziintliziyo zenu, uThixo agcine amakhaya enu, uThixo agcine izinto ezinexabiso kuni. Siselapho ke bazalwane, siyacela ukuthi wonke umntu ongeka-subscribe, umntu obukela ngetyala, acofe u-subscribe, ukuba uyanqwenela ukuthi abe nathi kwixesha elizayo, acofe u-like uba uyayithanda inkqubo le yethu okanye i-content le yethu, acofe u-like. And then ke ngoku xa efuna ukuxelela omnye umntu, because wena ke ngoku ngoba lapha sowuyibonile ubana ikhona le nto iphilisayo, ukhawuleze uyisherishele abantu, uyisherishele abantu bakwazi ukuthi bayifumane. Likhona iqhosha lika-share no-notification, xa ufuna ikukhumbuze, iza kukhumbuza ke ifowuni yakho okanye loo nto uyisebenzisayo ke ngelo xesha usibukela, iza kukhumbuza ukuthi ikhona inkqubo oyimisishayo. Kodwa ke andiqondi ba uba mhlawumbi basekhona abantu abafaka i-notification, because mhlawumbi seyinto elapha egazini ngoku, so uyazi ukuthi ngo-5 o'clock noba uyothenga evenkileni, Uleqa u-5 o'clock uba usendaweni engxolayo, ukhawuleze uqoshelise izinto zakho, uphake uba kufuneka uphakile ngoku because uyayazi u-iya o'clock usondele. So naseziteksini ke bazalwane, nangoku nibuyayo emakhayeni enu okanye nibheke emakhayeni enu, nisuka ezicaweni, nisuka emisebenzini, nisuka kwiindawo zonke, nincokole ngayo ukuthi hayi mani, ukhona uiya icawe yabantu abangacawiyo ikhona, okanye mhlawumbi xa nincokola ngeeraja zenu, nincokola ngebhola, umane ufaka nawe phayana umnyengezo wakho ubana hayi kaloku bazalwane, singayilibali icawe yabantu abangacawiyo. Injalo bawo, injalo bawo. Bawo, masiye emazwini, abantu ze basilinde phi for amazwi anamhlanje? Bawo, abantu mabasilinde kulaa ncwadi kaMarko, chapter 16, ivesi iyaqala yophela kweyesi-8 ne. Marko chapter 16 verse 1 up until verse 6 8. Nkosi bawo, emva kwale ngoma. Masifumane ilizwi lethu ke libhaliwe kwincwadi yevangeli ngokubhalwa nguMarko, isahluko se-16, ivesi yokuqala yokutsho kwivesi yesi-8, uvuko lukaYesu. Marko 16 verses 1 to 8, phantsi kwesihloko esithi uvuko lukaYesu. Ifundeka ke ngolu hlobo. Yakubona ukuba idlule isabatha, uMariya waseMagadala noMariya unina kaYakobi noSalome bathenga ubulawu ukuba beze bamthambise. Bathi kwakusasa kakhulu ngolokuqala usuku lweveki beza engcwabeni, liphumile ilanga. Baye bathetha bodwa besithi, ngubani na oya kusiqengqela ilitye lisuke emnyango wengcwaba? Bathi bakukhangela bakubona ukuba liqengqiwe lesuka ilitye, kuba belilikhulu kakhulu. Bakungena engcwabeni babona indodana ihleli ngasekunene, izithe wambu ngengubo ende emhlophe. Baqhiphuka umbeleni. Ithi ke yena kubo, musani ukuqhipheka umbilini, nifuna uYesu waseNazaretha obebethelelwe emnqamlezweni. Uvukile, akakho apha. Nantsi indawo abebembeke kuyo. Hambani niye kuye, nibaxelele abafundi bakhe noPetros ukuthi uyanandulela ukuya kwelaseGalili, nombona khona apha, njengokuba wayetshilo kuni. Baphuma ke kamsinya babaleka engcwabeni, Baye ke bephethwe lungcangcazelo nokuthi nqa, abathetha nto nakubani kuba babesoyika. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Masiye ke kwilizwi lethu lanamhlanje. Phaa kulaa ndawo kanye phaa kulaa vesi esine, bathi bakukhangela babona ukuba liqengqiwe lesuka ilitye kuba belilikhulu kakhulu. Ku fikelelwa mhlawumbi esiphelweni sale chapter kaYesu esemhlabeni. Kodwa ukuze ibe kanti iyaphela kufuneke zonke izinto ebekumele uyazenza zenziwe nazo zide zifikelele esiphelweni. Zinye zezinto ke kukuba ngawuchitha lo mnquba ndiwakhe ngeentsuku ezintathu. Kufikelele lo thuba ke ngoku kusuku lwesithathu lokuba abe kanti uwakhile umnquba. Ngosuku lwesithathu Yesu kwakuthenjiswa into yokuba uzawuvuka. Sizokungqina loo nto ke namhlanje. Eli suku lifika emveni kwemini yeSabatha apho kungenziwa nto khona. So noba abantu bebefuna ukuya engcwabeni abakwazi ukuya ngoba akumelanga bayasebenza ngemini yeSabatha. Kodwa sele ungasebenzi, ingqondo yomntu yona izawucinga ngale nto bekumele iyayenza. So ndinento ethi imini yonke le yeSabatha ngoku bekumele kuyaphunyulwa, ingqondo zabamama bezingaphumlanga ngoba bafuna umane beyojonga uYesu phaa engcwabeni, bamane bemthambisa. Yile nto ide ibavuse ekuseni, lithi lakuqala ukuthi chapha ilanga babe kanti sebeme ngeenyawo balungele ukuya engcwabeni likaYesu. Kodwa ukuphuma kwelanga kuthi lusuku olutsha ngoku, kodwa ezingqondweni zabo basacinga into yokuba ukugqibela kwethu ukubona ingcwaba likaYesu belitywinwe ngelitye elikhulu kakhulu. Ngoku iingqondo zifika zimane zibethana okanye zimane zibuzana into yokuba sizaliqengqelwa ngubani ilitye kuloo mangcwaba, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa ukuphuma kwelanga bawumnguni luchaza into yokuba lusuku olutsha ngoku, izinto zayizolo azizokufana nezinto zanamhlanje, bantwana abahle bakaThixo. Mhlawumbi siboniswa loo nto njembe kucaciswa ngokuphuma kwelanga, bantwana abahle bakaThixo. Besabuzana benjalo, bathi bakujonga bafika into yokuba izinto ebesizixhalabele azisekho njalo ngoku, sezilungisiwe, bantwana abahle bakaThixo. Bafika ilitye seliqengqiwe ngoba belilikhulu kakhulu, bantwana bahle bakaThixo. Ithi le nto mhlawumbi xa ndiyijonga, bazalwane bam abathandwa yinkosi, ingxaki ingandoyisa namhlanje, kodwa xa kuphinda kuphuma ilanga mandiphinde ndiphakame, ndiphinde ndiyokuzama futhi, bantwana bahle bakaThixo. Noba andiyazi into yokuba kuza kwenzeka njani, kodwa ilitye liyasuswa endleleni kwakutshintsha usuku, bantwana bahle bakaThixo. Kwakufika ilanga okanye kwakuphuma ilanga, bantwana bahle bakaThixo. uYesu uqala ukusebenza, okanye uThixo uqala ukusebenza, bazalwane bam abathandwa yinkosi, ngoba kuyenzeka lingaphumi ilanga, bantwana bahle bakaThixo, izinto zethu zivaleleke, siba ngathi kuvaliwe, siba ngathi livaliwe, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa namhlanje ninqwenela ukuthi lizawuphuma ilanga nakweyakho impilo, bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo ufika athi chapha ilanga kulo ngoku, aphinde alandele omnye, bantwana bahle bakaThixo. Kusezawufika ithuba nathi kwindawo esikuzo, bantwana bahle bakaThixo, sinamatye avalileyo ezintliziyweni nasezingqondweni okanye nasezimpilweni zethu, bantwana bahle bakaThixo. Asikwazi ukufumana mhlawumbi imisebenzi, bantwana bahle bakaThixo, okanye ngamanye amaxesha silala singadlanga emakhayeni ethu, ngamatye avalileyo lawo, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa lizawuphuma ilanga nakuthi ngale mini yanamhlanje, bantwana bahle bakaThixo. uThixo usithembisa into yokuba noba iingxaki zethu zingakanani, kodwa liza kuphuma lona ilanga. Bathi bangena ke kweli ngcwaba, bafike kukho indodana ekuthiwa ingasekunene, ithe wambu ezimhlophe. Yabona into yokuba ngumntu lo uYesu awashiya kuye umyalezo into yokuba uzuxelela aba bantu. Le ndoda yahlala apha. Siyazi mhlawumbi noba uYesu kuthe kwakutshintsha emini, ngoba mhlawumbi sithi thina itshintshe ebusuku imini. Wavuka uYesu wadibana nale ndoda, wayixelela into yoba mayihlala apha, mhlawumbi ihleli kulo mbethe naloo nkwankca yasekuseni, ilinde abantu, ngoba kukho amadoda athenjiweyo okuthi imeko nobithini, kodwa bendithunyiwe, mandihambe ndiyokwenza le nto bendiyithunyiweyo. Bantwana bahle bakaThixo, nathi mhlawumbi kwizinto esizenzayo, mfo kaMnguni, kufuneke singalibali into esiyithunyiweyo, bantwana bahle bakaThixo, ngoba sithi sakubethwa ngamaqhwa, sakubethwa yingqele, sicinga into yokuba mandihambe ndiyokukhangela ijakethi kwenye indawo, ndiwulibale umsebenzi ebendiwuthunyiwe. Yahlala apha le ndoda, yalinda uMaria ukuba mabafike, izobaxelela esi sigidimi ukwenzele baphume bahambe baye kwabanye abantu bayochaza into yokuba uYesu uvukile, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ekuvukeni kwaYesu mhlawumbi funeke siveze into yokuba ukhona umuntu oyemile elinde uMaria ezuba makabagqithisele umyalezo uYesu abaxelela wona. Bantwana bahle bakaThixo, zuhambe uyoxelela, okanye ze nihambe nina bomama, xa nifika nithatha lo myalezo kule ndoda izabe ilapha ngaphakathi, niyoxelela abafundi bakaYesu kwakunye noPetrosi. Bantwana bahle bakaThixo, unkqangazwa yedwa uPetrosi into yokuba azange alityalwa, bantwana bahle bakaThixo, ngoba thina singabantu siyakwazi into yokuba sibasuse abantu kuba sibazi into yokuba benze ntoni, kodwa uThixo nakule imeko okanye uYesu nakule imeko usamisa uxolo. Bantwana bahle bakaThixo, ningamshiyi uPetrosi. Bazalwane bam abathandwa yinkosi, silapha namhlanje ukwenzele sizobona ukubaluleka koxolo phakathi kwabantu kwakunye noYesu. Singazigwebeli abantu Ngoba lowo ayingumsebenzi wethu. Masihambe bazalwane siyokuthatha abantu esingabaziyo into yokuba kutheni besingasancokoli kunye nabo, size nabo sisithi uYesu khona, uthe siza kudibana eGalili. Bantwana bahle bakaThixo, uYesu usamile noxolelaniso phakathi kwabantu. Bantwana bahle bakaThixo, ekuvukeni kukaYesu yanganathi singavuka ngaphakathi izazela zethu, sizazi into yokuba sasikade sihamba nezihlwele sisiya kwindlu kaThixo, kodwa ngoku sihamba sodwa. Masambe ke bazalwane siyokukhangela abo bantu, sithi ekuvukeni kukaYesu, uYesu samisa into yokuba masime sibe ngabantwana bakaThixo endleleni enye. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi siyoqala kule ndawo sasiqale kuyo ngaphambili. Bantwana bahle bakaThixo, uYesu uvukile bazalwane. Xa kuvuka uYesu, iingxaki esiphakathi kwazo bawumnguni zingashiyeka engcwabeni apho uYesu ebehlele khona. Bantwana bahle bathi izono zethu ebesifele for zona uYesu yanga zingashiyeka engcwabeni. Bantwana bahle bakaThixo, sivuke singabantu abahlazekileyo, abahlaziyekileyo emoyeni. Bantwana bahle bakaThixo, ukwenzele ngomso sizokwazi ukuma phakathi kwabantu sithi nje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama kwa umnyana wakhe ekuphela kwamzeleyo, ukweze thina sonke abakholwayo singatshabalali sizuze ubomi. Bantwana bahle bakaThixo, uYesu namhlanje uzovuka avuke kunye nathi. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nathi mfo kaMnguni besifile ngenxa yokusindwa zizinto zomhlaba, kodwa uYesu namhlanje zonke izinto ebezisinda uzishiye engcwabeni. Sivuka thina singabantu abatsha. Bantwana bahle bakaThixo, yanga ke ngoku ubomi bethu mabuqale kule ndawo, siqhubekeke siye phambili, sizame ngoba uYesu indlela yethu uyilungisile. Bantwana bahle bakaThixo, imiqobo esendleleni yethu uYesu uyisusile. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku uYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Siza kuwe ke ngoku, Bawo, siza kuwe, Bawo, siza kuwe, Bawo. Bawo, besinibulisile Nkosi. Molo, Bawo. Kule nkonzo yovuko. Sitsho ke, Bawo, ukuthi xa sibuyela kwii-basics zethu zokholo, mhlawumbi ukuba awundivanga ukuba ndizama ukuthi ndade ndowugqiba, kodwa ndiyabawela ukuthi ukwenza ukhwelo kumntu wonke, ndithi ukuba uyabona ukuthi awusambi ngendlela okanye izinto azisambi ngendlela, let's go back to our basics. Yiloo nto ke izanywa nguYesu xa ethumela umyalezo ukuthi xelela abafundi bam, ningamlibali noPetrose ukuba siza kudibana eGalili. IGalili kulapho yonke into yaba bantu iqale khona. Kulapho iifemeli zabo zazifumana ukudla khona. Kulapho bafunyenwe beloba. Kulapho iimfundiso zokuqala bazifumene khona. Kulapho bathathe isigqibo sokuthi sizokumlandela lo Yesu. Masiyeke ke leyo, sithi sibona kule ndawo aba bantu bengekaphumi eYerusalem. Kwixesha lengcinezelo, xa kubulewe okanye kubanjwe inkokheli yenu, ubusithi abantu abalapha ezantsi ibe ngusa, abanye batshone ngapha, abanye batshone ngaphaya, abanye bayozifihla ndawoninye, ungaboni namnye umntu okwelo qembu olibulawele okanye libanjelwe inkokheli yayo. Sibona loo nto apha, aba bantu bethe saa. Kodwa ngemini yeSabatha ayibalalisi aba mama bathathu le nto kaYesu. Nkosi yam. Boyika amajoni, boyika umsindo wamaRoma namasoldati. Kodwa intlungu yabo ayabavumela ukuba bahlale kule ndawo. Kumnyama lukhona noloyiko. Ewe baba. Kodwa lakuthi chapha ilanga, if okanye ukuba uyayazi xa luphuma nje ukhozi ikhwezi lokusa, kungena ukusa kuphuma ubumnyama. Abukaphumi ncakasa ubumnyama, kodwa intlungu yabenza ukuba balibale ukuthi ukhona umqobo Nkosi yam ophambi kwengcwaba. Khona umqobo. Baphuma belapha endleleni, bahamba. Ndiyacinga inokuba kwakungekho nencoko. Ewe bawo. Phakathi kwabo. Bathi xa bevula umlomo kufika into ethi kanene kuthiwe zinzi ilitye elikhulu engcwabeni likaYesu. Hayi man, siza kuliqengqelwa ngubani? Sawuqengqelwa ngubani? Hey, eli litye. Umsebenzi weli litye kukwenza uYesu angaphumi engcwabeni, ukwenza abantu abazokumba uYesu njengentetho eyayithethwa kusithiwa malinqatyiswe ewe bawo ingcwaba lakhe, hleze bambe uYesu. Eli ngcwaba lenzela ukuthi into engaphakathi nento engaphandle zingadibani. Bacinga loo nto ngoku, siza kuliqengqelwa ngubani? Kodwa besabuzana njalo, bephakamisa iintloko zabo, balibona ukuba liqengqiwe ilitye. Nathi sinazo izinto ezithe zinzi phambi kwethu. Nkosi yam. Ezibekiweyo phambi kwethu, ezingamatye amakhulu, ezime phambi kwezinto esizifunayo. Sesihamba endleleni sibe nento ethi siza kuyiqengqelwa ngubani into ethile. Ewe babo. Kodwa likhona ixesha siphakamisa amehlo ethu, sijonge ezantsi sinjalo. Xa siphakamisa amehlo ethu simbone okanye silibone liqengqiwe. Andinqweneli ukungena phakathi kwamatye athe zinzi phambi kwethu. Uyalazi ilitye lakho okanye Ilitye elithe zinzi phambi kwakho nempumelelo yakho. Uyalazi ilitye elithe zinzi phambi kwakho noThixo wakho. Uyalazi ilitye elingakulalisiyo othi wakulicinga buphela ubuthongo. Ewe bawo. Owuthi wakulicinga ungaboni ukuthi bakhona nabantu abasecaleni kwakho, uyalazi. Kodwa bathi bakungena engcwabeni bafumane lo mfana abaxelele ukubana akekho lona nimfunayo apha. Into bawo. Kodwa apha ekuncokoleni nabo athi kubana siza kudiba okanye uthi uYesu niza kudibana eGalili, ningamlibali noPetros. Bantwana abahle bedinga ukukhumbuzana kancinci. uPetros ngulo athi bantwana abahle bedinga ehambile nenqwelo egxagxamisa uYesu, emane engcatsha kancinci, emane ecatsha kancinci. Xa bebheka phambili asondele, bantwana bahle badinga ngoku simbona evrandini ehleli esotha umlilo, efuna ukubona le nto kaYesu iza kudiba okanye iza kuphela ndawoni na. Abekho abafundi bakaYesu, bantwana bahle bedinga, abekho eli xesha. Bantwana bahle bedinga athi xa efika apha esothe umlilo kanjalo, kuthiwe kubana uyafana naye, indlela ohamba ngayo, indlela onxiba ngayo, indlela othetha ngayo iyakudiza ukubana ungomnye nawe wabo. Bantwana bahle bedinga athi kubana andinguye, kweqatha kwanjalo ukubana ebetshilo uYesu ukubana ndiza kumkhanyela. Bantwana bahle bedinga uPetros ngoku, bantwana bahle bedinga usendaweni yokuthi, bantwana bahle bedinga yokuthi, bantwana bahle bedinga ndimngcatshile uYesu, akufanelekanga ukubana ndibuyele kwaba bantu. Bantwana bahle bedinga baza kundijonga njani oogxa bam? Bantwana bahle bedinga baza kundijonga njani na? Bantwana bahle bedinga baza kundithemba njani ngomso? Bantwana bahle bedinga xa kukho omnye eganxeleke engozini baza kundithemba ukubana, bantwana bahle bedinga xa kusiza itshaba ngomso andizukubaleka na? Bantwana bahle bedinga andizukumkhanyela okanye andizukubakhanyela kuba ndikhanyele inkosi yethu. Nkosi yam. Ayichazwa ukuba uphi uPetros. Ayichazwa baba. Ayichazwa. Kodwa kuthiwa ze ningamshiyi naye. Bantwana bahle bedinga into endizama okanye endiyibona ingangathi ifundiswa le yile ndawo ithi kubana bantwana bahle bedinga bakhona abantu, bantwana bahle bedinga besivuma nabo isikhungo, bantwana bahle bedinga ibizi-prayer partners zethu, bantwana bahle bedinga besihamba nabo, bantwana bahle bedinga siyawazi amandla abo, siyayazi nengqondo yabo, siyayazi nelevel yokholo lwabo apha kuYesu. Bantwana bahle bedinga ngenxa yokugangxeleka ezingxakini ezahlukeneyo, bantwana bahle bedinga babonakala, bantwana bahle bedinga bebuyela okanye besilela ngasemva. Bantwana bahle bedinga sahlala ke, bantwana bahle bedinga, bantwana bahle bedinga sihamba thina, bantwana bahle bedinga okanye sifuthelene sibalibele, bantwana bahle bedinga. Kodwa namhlanje siyaxelela ukuthi bantwana bahle bedinga xa sisinga eGalili sasingabalibali nabo. Bantwana bahle bedinga xa siyofundiswa okanye xa siyokhunjuzwa, bantwana bahle bedinga kwakutheni ukuze bantwana bahle bedinga sithathe isigqibo sokulandela uYesu, sithathe isigqibo bantwana bahle bedinga sokunxiba ezibhatyi sizinxibileyo, sithathe isigqibo bantwana bahle bedinga sokulandela olumanyano sikulo, sokulandela ezi ndawo sibizelwe kuzo. Bantwana abahle bedinga ngoba amandla ngamanye amathuba ayethe emzimbeni. Bantwana abahle bedinga ngenxa yokuthi indindlela lena yokholo udibana nezinto bantwana abahle bedinga ubungayazi ukuthi uye udibana nazo, ugwilike endleleni okanye ulibale nalena into ubuyazi, ulibale nale nto ubuyixelelwe. Ngoku sikhunjuzwa bantwana abahle bedinga okanye bantwana abahle bedinga siyaxelelwa ukuthi masambeni siyeGalili. Bantwana abahle bedinga xa sifika eGalili bantwana abahle bedinga umhlambi kwangathethwanga nje nathi. Bantwana abahle bedinga xa sibona okanye bantwana abahle sisiva ivumba lomoya omnandi waseGalili. Bantwana abahle bedinga izawuthi qatha ezingqondweni zethu xa sibona izinto esizikhalileyo. Bantwana abahle bedinga ngoba isayithu yokubona iba nayo into yoyithigarishayo engqondweni yomntu. Bantwana abahle ivumba lokubona into oyikhali okanye le nto elikhalileyo iba nayo into eyikhumbuzayo engqondweni yakho. Bantwana abahle kungathethwanga nje. Bantwana abahle bedinga xa ubona umzalwane wakho, bantwana abahle bedinga iza kukhumbuza ingqondo yakho nesazela sakho. Bantwana abahle bedinga amandla ahlaziyeke. Bantwana abahle xa simbona uYesu eqhekeza isonka eGalili sizawukwazi ukumbona ukuthi yinkosi lena. Bantwana abahle bedinga xa sifika sinyathela esantini eGalili, bantwana abahle bedinga kamhlawumbi bantwana abahle bedinga iinyawo zethu zizasixelela bantwana abahle bedinga ukuthi kwakutheni ukuze silandele. Bantwana abahle bedinga emani umhlawumbi makhe ndenze umzekelo. Bantwana abahle bedinga sesixakwa zizinto. Bantwana abahle bedinga ekwindawo esikuzo. Bantwana abahle bedinga umva umntu othi bantwana abahle bedinga andizukuxela nobana ndiyagoduka. Bantwana abahle bedinga umbone sesithi galakanqa engayithethanga ingxaki yakhe. Bantwana abahle bedinga isuke isombululeke. Bantwana abahle bedinga ngoba ubuyele eGalilini yakhe. Bantwana abahle bedinga engayithethanga ingxaki yakhe. Bantwana abahle bedinga okanye bantwana abahle engawufumani umsebenzi enjalo kodwa wawunyathela. Bantwana abahle bedinga enkundleni yakokwabo. Bantwana abahle bedinga siyakhunjuzwa bantwana abahle bedinga ukubana masibhekeni ezinkundleni zethu. Bantwana abahle bedinga ezinkundleni zokholo lethu, ezinkundleni apho khona sabhambathisa khona. Bantwana abahle bedinga masibuyele ekuqaleni. Bantwana abahle bedinga ewe sikhalele ukungena ezipasikeni, sikhalele bantwana abahle bedinga ukuthi sivukelwe. Bantwana abahle bedinga kodwa masibuyele apho bantwana abahle bedinga sayifunda khona le nto. Bantwana abahle bedinga masibuyele apho sayamkela khona azokuhlaziyeka amandla ethu. Ewe umhlawumbi ethile amandla ethu. Bantwana abahle bedinga sileka ngoku. Bantwana abahle bedinga kwitrimester yokuqala ukubona mayiphele sizoqala itrimester eyesibini. Bantwana abahle bedinga kwitrimester ezine zonyaka. Umhlawumbi bantwana abahle bedinga usuka ngoJanuwari. Bantwana abahle bedinga izinto azihambi kakuhle, ubomi bakho buphithene. Bantwana abahle bedinga kodwa siyakhunjuzwa namhlanje ukuthi masibuyele kwi-basics. Bantwana abahle bedinga umhlawumbi i-basic yakho bantwana abahle bedinga kukufonela ekhaya. Bantwana abahle bedinga uva ukubana yintoni eyakususa ekhayeni lakho. Bantwana abahle bedinga yintoni eyakukhupha kule ndawo bantwana abahle bedinga wawukuye. Bantwana abahle bedinga kodwa namhlanje siyakhunjuzwa ukuthi masibuyele bazalwane bethu kwindawo bantwana abahle bedinga ezizasikhumbuza bantwana abahle bedinga ukubana kutheni ukuze sithathe le nto. Bantwana abahle bedinga kwakutheni kwakuqala ukuze bantwana abahle bedinga sivume ukwamkela uYesu. Bantwana abahle bedinga kwenzela ukuthi sizofumana amandla. Bantwana abahle bedinga sizokuhlaziyeka emandleni. Bantwana abahle bedinga awakwazi ngamanye amathuba amandla ukuhlaziyeka singabuyelanga emva, singakhange sowufumana impepho yaseGalili, singakhange sowuphefumla umoya waseGalili, singakhange sowuhlaziya okanye sowudibana nabazalwane esasamkela nabo uYesu. Bantwana abahle bedinga kodwa zesingamlibali uPetrose. Bantwana abahle bedinga ngoba bantwana abahle bedinga luguye Mosi olilwalwa. Bantwana abahle bedinga okanye Ukholo lwethu okanye kuza kwakhelwa phezu kolulwalwa linguPetrose. Bantwana bahle bedinga wanguThixo wezuko, uThixo wembeko, angasikela ngokude kwesephakadeni. Amen. Amen. Uthi bawo sibuyela kwi-basics. EGalili mhlambi kulapho abazalwane badibana, kanye abanye babazalwane badibana noYesu khona, esithi ndakunenza abalobi babantu. Into ethi mhlawumbi masambe siyapho uYesu sasidibene naye khona, ukwenzela sizokukhumbula into yokuba uYesu ubomi bethu akabenzi bubenzima ngosuke sidibane naye, kodwa uYesu usebenzisa esi unaso iskill ukwenzele uzosebenzisa sona ukusebenzela uYesu. Yenye into uba ngumlobi uthi bakutshintsha ubomi bakho, kufumaniseke into yokuba mawube ngumqhubi wenqwelomoya, kodwa uba ngumlobi weentlanzi butshintshe ubomi bakho ube ngumlobi wabantu. Akutshintshi into kwindlela oqhele usebenza ngayo, kodwa kutshintsha mhlawumbi indawo othunywe kuyo ngoku. Kodwa ithi loo nto uThixo khangela apho wayekuthathe khona, uzobona into yokuba ubomi bakho abutshintshwanga zizinto uThixo athe zenze. UThixo usebenzise iziphiwo obukade unazo, waze wena wacinga into yokuba mhlawumbi ungomnye umntu wade waphuma endleleni. Kodwa ngoku masambe sibuyele eGalili ukwenzele kuzokuthi qatha into yokuba wayethe uThixo umsebenzi wethu kukuloba abantu. Bantwana abahle bakaThixo, ekulobeni kwethu abantu ayikho into esikwazi ukuyenza ngaphandle kokuloba abantu. Ukugxotha abantu ayinguwo umsebenzi wethu lowo. Ukugxotha abantu ayisiyinto awayesithathele yena uYesu leyo. Kutheni ke ngoku uPetros sizawuma sithi uPetros ayinguye omnye wethu, bantwana abahle bakaThixo, ngoba asisamboni ukuba uphi? Kanti uThixo bethe ndiza kunenza abalobi babantu. Mhlawumbi fike engqondweni kwaba bantu into yokuba sasidibene noYesu, sithi uYesu umsebenzi wethu kukuthatha abantu ngaphandle sibafake ngaphakathi. Bazawukhumbula nokuba yintoni ebangela uPetros angabikho phakathi kwethu. Owethu umsebenzi kukuthatha abantu ngaphandle sibafake ngaphakathi. Ngoku simbona uPetros engaphandle, ngoko xa siseGalili masicinge into yokuba uPetros ngomnye waba bantu sithunywe kubo, bantwana abahle bakaThixo, ngoba sinayo into sithe emabandleni ethu, bantwana abahle bakaThixo, singene kumnandi simbone uThixo esebenza ngenxa yokuba siphakathi kwenkonzweni, bantwana abahle bakaThixo, singafuni izinto zenkonzo zishukumiseke, bantwana abahle bakaThixo, abantu abaphuma endleleni sibavalele ngaphandle, kanti uThixo akayisebenzi into ethi ndiza kunenza abagxothi babantu, bantwana abahle bakaThixo, bemka abantu ngenxa yezizathu ezehlukileyo ezinkonzweni, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa bazalwane, masikhumbule kwakutheni ukuze amabandla ethu agcwale kwasekuqaleni, kwakutheni bazalwane ukuze sithi thina sihamba noThixo kwasekuqaleni, bantwana abahle bakaThixo. Namhlanje sikhunjuza into yokuba masambe siyokhangela laa ndawo sasidibene nayo kwakunye noThixo, bantwana abahle bakaThixo. Abanye bethu bazalwane bayayazi ubomi babo babunjani, bantwana abahle bakaThixo. Ngokuya babengekadibani noThixo, badibana noThixo, bazobuncwane bezinto zikaThixo. Mhlawumbi ngamanye amaxesha, ngoba uThixo uyamsikelela umntu, bantwana abahle bakaThixo, ade abonwe ngabanye abantu into yokuba lo mntu usikelelwe nguThixo. Abantu mhlawumbi baqhwaba izandla, abantu bafuna ukuzisondeza, ngoba ngoku umsebenzi wakho wokuloba abantu uwenza ubonakale ebantwini, bantwana abahle bakaThixo. Loo nto inyuke iye engqondweni, alibale umntu into yokuba kakade umsebenzi wam ibikukuloba abantu, bantwana abahle bakaThixo. Acinga into yokuba aba bantu ngabakhe, kanti ubalobela abantu into yokuba beze kuThixo. Namhlanje sizokhunjuzwa, bantwana abahle bakaThixo, masibuyele apho sadibana khona kwakunye noThixo. Libi ikholo elingenayo. Yavakala ba. Libi ikholo elingenayo i-point of reference. Nkosi yam. Emveni kwekoma kuthiwa Wayenixelele okanye njengokuba wayetshilo. So ithi le nto wayezithethile uThixo ezi zinto, uYesu ezi zinto ukuba sizophinda siye eGalili. Ifana nabantu bakhule kunye, benza izinto kunye, benza isibhambathiso. Nkosi yam. Bathi xa bexabana athi omnye masixolelane. Khumbula apho sisuka khona. Nkosi yam. Bantwana abahle bedini. Okanye sebengavani kakuhle kuba babedibene kwikona ethile. Athi umntu masidibane endaweni ethile, bafike laa nto ibibaxabanisa sebeyilibele. Nkosi yam. Ngoba ii-memories ziye zabuya ngoba bafumene i-point of reference. Nkosi yam. Bantwana bahle, umhlawumbi bantwana bahle bedinga siyonwaba xa sibabona ooPetrose bengekho ecaleni kwethu. Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga, okanye siqhubekeka ingangathi akwenzekanga nto. Bantwana bahle, ukuba konezelekele mna bantwana bahle bedinga, ukuba bantwana bahle kuseyifu mna nefemeli yam kugqityiwe bantwana bahle. Ewe bawo. Kodwa ngoku abazalwane bantwana bahle bedinga kufuneka bangene eJerusalema bakhangele uPetrose. Bantwana bahle bedinga abayazi ingqondo yakhe ukubana bazofika iphixene njani. Bantwana bahle bedinga kodwa bazamkhumbuza bantwana bahle bedinga ukubana uYesu wayetshilo. Bantwana bahle bedinga ukubana sizamandulela eGalili. Bantwana bahle bedinga nokuba ingqondo kaPetrose ibiseyiphithene kanjani na. Bantwana bahle bedinga nokuba ingqondo yabafundi bakaYesu biseyiphithene kangakanani na luloyiko. Bantwana bahle bedinga kodwa izawuqokelelana. Bantwana bahle bedinga ngoba banayo indawo yokureferisha kuyo. Bantwana bahle bedinga bathi bawufika eGalili. Bantwana bahle bedinga bantwana bahle bedinga uyandithanda na Simoni kaPetrose. Bantwana bahle bedinga emani sawufika eGalili. Bantwana bahle bedinga siyaxhotyiswa. Bantwana bahle bedinga sawufika kwi-point of reference yethu siyaxhotyiswa. Bazalwane bedinga lusa izimvu zam. Bantwana bahle umhlawumbi bantwana bahle bedinga sakufika eGalili sizawuxhotyiswa. Bantwana bahle bedinga sizawunikwa amazwi angempiliso. Bantwana bahle bedinga emani Simoni kaPetros uyandithanda na. Bantwana bahle bedinga dlisa izimvu zam. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi bantwana bahle bedinga sekukhona ukudla. Bantwana bahle bedinga sezikhona izinto esifuna ukubaleka nazo. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi semshiye uPetros. Bantwana bahle bedinga ukutya kunikwe kuyena. Bantwana bahle bedinga nguye ekufanele ukuthi adlise izimvu. Bantwana bahle umhlawumbi ibandleli ligodola. Bantwana bahle bedinga ingubo zikuPetros ukuthi sombathiswe ngazo. Umhlawumbi bantwana bahle bedinga ibandla linqanwe kangaka. Bantwana bahle bedinga amandla kuPetrose. Masambeni ke siyokhangela uPetrose bazalwane bethu namhlanje. Bawo, eyona nto mhlawumbi esinoyiqaphela njengokuba ndikumamele kukuba wakubuyela kwi-point le of reference ubuthetha ngayo, kuqala kutyhileke nezinto ebezikhe zenzeka ngaphambili. Bantwana abahle bakaThixo, ngoku abantu bazawubona into yokuba mhlawumbi ooMaria aba bekumela Aboyikanga kwa ukoyika xa besiya uyobona ilitye likaYesu, ngoba wawubuyela eGalili. Uzawukhumbula nokuba mhlambi wakho uYesu abantu baloba ubusuku bonke, bakhala kuye into yokuba mfundisi kudala ubusuku bonke, wathi uYesu phosana umnatha kwelinye icala. Bantwana abahle, mhlambi bazawukhumbula into yokuba xa sinoYesu empilweni yethu izinto ziyatshintsha. Bantwana abahle bakaThixo, mhlambi bazawukhumbula into yokuba ilitye eli linqatyiswe ngabantu. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa izinto ezinqatyiswe ngabantu azinqabanga kuThixo. Bantwana abahle bakaThixo, abantu bangavala, bantwana abahle bakaThixo, kodwa thina ze sithi xa kuvaliwe simane sihambe siyokukhangela ndandidibane phi noThixo. Bantwana abahle bakaThixo, mhlambi sizawubona into yokuba wayekhe wandinceda uThixo. Nangoku kwindawo okuyo, noba ukweyiphi indawo, kodwa uThixo wayekhe wakunceda ngaphambili. Ngoko hamba uyojonga le ndawo wawudibene kwakunye nayo noThixo. Kukho izinto ozazibona into yokuba le ndiyibonayo ngoku into yokuba andizukuphuma kuyo, eli litye linqatyisiweyo liphambi kwam ngoku. Kwakukhona into eyakhe yafana nale ngaphambili, kodwa uThixo wavele waliqengqa. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba siyayazi apha into yokuba ilitye leye lanqatyiswa ngabantu, kodwa asazi into yokuba liqengqwe ngubani, kodwa ilitye liqengqiwe. Bantwana abahle bakaThixo, nangoku uyazazi into yokuba wawukhe wangena engxakini, uzawufika umntu athi ndinengxaki eyayifana nale yakho, wenza njani? Uthi wena hayi nam ndaphuma engxakini, andiyazi into yokuba ndaphuma njani. Uthi wakuthi ndaske ndathandaza kuThixo wandikhupha uThixo, athi umntu nomona wena awufuna uveza amacebo, ube ubungayazi ngokuba uyalazi ilitye lakho lalinqatyisiwe, kodwa wafila suku uThixo waliqengqa. Bantwana abahle bakaThixo, nangoku asazi bazalwane into yokuba liqengqwe njani. Kakade izinto zikaThixo zifihlakele kuthi. Bantwana abahle bakaThixo, singazazi izinto into yokuba ziqalwe kanjani, kodwa uThixo nguye ogqiba izinto. Bantwana abahle bakaThixo, masambe ke siye eGalili apho sasidibene khona kwakunye noThixo. Zehlukile ke bazalwane indawo esadibana nazo kwakunye noThixo. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa kuyo yonke loo nto masambe siyojonga loo nto ukwenzele sizoyibona indlela yethu sihamba noThixo. Bantwana abahle bakaThixo, loo nto mhlawumbi iza kusikhumbuza into yoba kuThixo ingxaki noba thina ingasixaka, kodwa yakuxaka thina kungona uThixo aza kuyisusa. Bawo, xa sigoduka, masigoduke bawo. Xa sigoduka bawo, funa ukuthi nje soze umfumane umyalezo okanye soze uyazi uYesu ukuba uvukile xa ubona ingcwaba livulekile ujike. Ewe, funeka ungene ngaphakathi engcwabeni, funeka ungene ngaphakathi kule nto bantwana abahle bedinga ikoyikisayo. Bantwana abahle bedinga, funeka ungene ngaphakathi kule nto kuthiwa kubana bantwana abahle bedinga umhlambi ukuba lilovaleke eli litye ungaphakathi, bantwana abahle bedinga ungafela kulo. Ngena usoyika unjalo. Ngena usoyika unjalo. Bantwana abahle bedinga, ndifuna ukutsho namhlanje bantwana abahle, uyayazi into bantwana abahle ekoyikisayo wena. Bantwana abahle bedinga, nam ndiyayazi into endoyikisayo. Bantwana abahle bedinga, ndizawuphuma apha bantwana abahle bedinga ndiyongena kuyo. Bantwana abahle bedinga, ngoba bantwana abahle bedinga umyalezo wokubana bantwana abahle bedinga masambeni. Bantwana abahle bedinga ndizawufumana engcwabeni ngaphakathi. Uyalazi ingcwaba lakho, uyalazi ingcwaba abakombele kuwo, abalombele lona. Hamba ke ubheke kwelo ngcwaba. Bantwana abahle bedinga impendulo uzazifumana apho. Bantwana abahle bedinga impendulo, bantwana abahle bedinga uzambona apho uYesu uba uyakwazi ukusebenza ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Kudla ngothiwa ke bawo, kudla ngothiwa bawo, abantu bakaThixo bazawubulelwa ezulwini. Qha ke bawo, kuba ndingayazi into yoba mhlawumbi uzawulingena na izulu. Mandithi bawo, enkosi bawo ngokuba le veki yePasika sisebenze kakhulu bawo kule veki. Noba mhlawumbi ngoMgqibelo qha lo sisuka kuwo, which is izolo, esingakhange sisebenze, ukusukela ngoLwesihlanu kulaa veki oko besisebenza kuzotsho ngoku. Bawo, awunothi ngoMgqibelo khange sisebenze ngoba kufuneka siqulunqe. Okanye mandithi apho singa-uploadanga ke kungoMgqibelo kuphela, oko siyilungiselela okanye sisebenza for iPasika kwade kwangoku. Ngoko ke andithi enkosi bawo ngokuba sibe kunye iveki le yonke, singawi apha endleleni, ngoba umsebenzi uyabawisa abantu. Ewe, tata. Umntu umve esithi a-a, yayisiyo le nto bendiyisayinele le. Ngoko ke bawo, enkosi kakhulu, sibulele kakhulu nakubantu ke bawo abebekunye nathi, ngoba besinayo laa nto into yoba soyike yoba heyi, u-uploada every day izawubangela singabukelwa. Ndimile bawo. Mandithi same to you bawo. Qhuba ke bawo. Sisebenza kunye mos bawo. Basibulele bawo, because eyona nto besiyoyika bawo kukuba abantu abazobukela kuba ngu-everyday lo, abantu bazawudinwa. Kodwa mhlawumbi isifundise into yoba abantu masingaba-underestimate bawo, masingaba-underestimate xa umsebenzi kufuneke wenziwe, kufuneke thina sizixelele into yokuba siyawenza, Siyawenza, and then bawo. abantu nabo baza kwenza owabo umsebenzi. Bawo ke, ungagqithisa into yokuba owakho umbulelo phaa ebantwini. Bawo, mani, umbulelo bawo, kukwamkela the new members ezifikileyo, ezisubscribileyo to the channel, because noko sibonile ukuthi bakhona abantu abaye bacofa usubscribe. So siyanamkela kakhulu ke bazalwane, ze nenze yonke into eyenziwayo apha. Kudla ngokuthiwa ke apha esiXhoseni, uba ufike kulo mzi kuthakathwa, nawe uzofika Uyayithanda le part yokuthi nawe uzofike uthakathwe. So yonke into eyenziwayo ke apha bazalwane funeka nifike niyenze, or abashe bazalwane, funeka nifike Nifike nishare nani. Funeka thini bazalwane, sinayo nenkonzo yomlomo apha, funeka nifike nenze nenkonzo yomlomo, nichaze kuyo yonke indawo, kugcwale yonke indawo, Yonke indawo, yonke gcwale indawo, yonke bazalwane. indawo, Yonke bazalwane. indawo, bazalwane. Cawa yabantu So ke abacaweni. bazalwane, ndiyabulela kakhulu mani bazalwane, ndiyabulela kakhulu. Mhlawumbi liyeza ixesha apho kukhona ndizohlala phantsi ke ndiwucwangcise enkosi wam ubana ndiwubhale phantsi, ndiwufunde, ngoba ngoku ndiyazama ukuhlanganisa amagama anokuexpressa le nto isentliziyweni, because Njalo bawo. intliziyo ine-language yayo ekufuneka ingqondo nomlomo ziyihluzile yona. So mhlawumbi ndiphele nganeno ukuyicacisa le nto, kodwa xa ndinethuba lokuthi ndibhale enkosi wam, kungangcono. Nkosi bazalwane, enkosi ngosibukela, enkosi ngosubscribe. Uba ukasubscribe siyakucela, please, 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 fana nabanye abantwana, cofa usubscribe. Bawo, masivale inkonzo, masivale inkonzo bawo. Bawo, awubeki Hayi bawo, wonke umntu usepasikeni. Oh, okay bawo. Masivala amehlo ke sithandaze. Bawethu osezulwini, isewe Nkosi yethu enguYesu Kristu. Lo bawo ngumthandazo wokuqukumbela yonke le veki yokulungiselela iPasika, okanye yonke le veki yePasika ebesikuyo, Thixo wethu oyingcwele. Ngoko sizithoba phambi kobuso bakho, Thixo, nentliziyo egcwele imibulelo, ukuba Nkosi senzile, Thixo, ekwenzeni kwethu, Thixo, wasibonisa wena into yokuba xa ukhona kuyenzeka. Senze, Thixo wethu, sinokuzidawutha, sinokoyika, Thixo. Singayazi nokuba le nto sicinga ukuyenza izawuphumelela na, Thixo wethu. Kodwa singama apha, Nkosi, sithi kunento ebesiyicinga, Thixo, le kuthi impumelelo, Thixo. Ngako konke oko, Thixo wethu oyingcwele, sima phambi kobuso bakho sisithi akekho uThixo ofana nawe. Ungukumkani wena, Thixo wezikumkani, uyinkosi yamakhosi. Ngaphandle kwakho, Thixo wethu, sophalala njengamanzi. Inkosi, Thixo, ngoba nguThixo ezimpilweni zethu. Thixo wethu oyingcwele, siyaphila, Thixo. Siyaphila. Asazi, Thixo, into yokuba senza njani, kodwa wena, Thixo wethu, umane usibonisa into yokuba mna ndikhona ecaleni kwakho, ikhona into ezawumane ityhileka, Thixo wethu oyingcwele. Thixo wethu, kukho amathuba, Thixo wethu, kube mnyama, Thixo, ezimpilweni zethu, singaboni. Ewe, tata. Thixo wethu oyingcwele, sibe nezisolo noba nezisolo, Thixo wethu, kube ngathi wena, Thixo, awukho ecaleni kwethu, Thixo wethu namandla, kodwa Thixo wethu manofika usikrwece egxeni, Thixo wethu, ndijonga pha, ndiyakubonisa mna ndinguThixo, Thixo wethu oyingcwele. Sithi, Thixo wethu, bese siqumba, Thixo, siphinde sincume sithi mjongo uThixo. UThixo wenza kanje kakade, Thixo wethu oyingcwele, Thixo wethu oyingcwele. Ngako oko, Thixo wethu onamandla, sithi enkosi, Thixo wethu oyingcwele. Nkosi yethu enamandla, xa kuphela eli xesha lepasika, Thixo wethu, siza kuwe, Thixo wethu oyingcwele, sizithoba, Thixo wethu, sithandaza, Thixo wethu onamandla, sisithi Nkosi, bakhona, Thixo, naba bebefuna ukuya epasikeni, Thixo wethu oyingcwele, kodwa imeko, Thixo, neminzi, Thixo, azivumi, Thixo wethu onamandla, ngoba Nkosi bakhona abantu, Thixo, abaphilela into yokuba bathathe ngesandla bafake emlonyeni. Kwakuphela oko funeka aphinde ayozama loo nto, Thixo wethu, athathe ngesandla afake emlonyeni, Thixo wethu. Enye into egqithileyo kuleyo akakwazi ukuyenza, Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo indlela yokuphila, Thixo wethu oyingcwele, inzima kakhulu, Thixo wethu namandla. Ngoko, Thixo, bamane besiva, Thixo, into yokuba enkonzweni yam bekusenzeka le nto, Thixo wethu namandla. Into ihlala entliziyweni, ukuba bendinako, Thixo, bendizawuya epasikeni, Thixo wethu, kube buhlungu entliziyweni, Thixo wethu, umbone umntu ehleli, Thixo wethu, ngemini yangoLwesihlanu nangemini yangeCawa, Thixo wethu, ingathi unomvandedwa, Thixo wethu, kodwa Thixo ebefuna nje uba phakathi kwabantwana bakho, Thixo wethu, edumisa kunye nabo, Thixo wethu namandla, kodwa Thixo akwenzeki, Thixo wethu namandla. Ngoko, Thixo, sibeka abo bantu, Thixo wethu oyingcwele, ukwenzele, Thixo, nangomso, Thixo, bavuthulule bakubone into yoba unguThixo, Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi kuthi kwamane kuba nzima, Thixo wethu, abantu bave, Thixo, into yokuba ingathi uThixo akasandiva, Thixo wethu, abantu bawe ebumnyameni, Thixo, ngamanye amaxesha kube nzima, Thixo wethu, into yokuba mabaphume kobo bumnyama, Thixo wethu onamandla. Thixo wethu, sithi naxa sihamba, Thixo, phandle, Thixo wethu, sibona abazalwane, Thixo wethu, esasihamba kunye nabo endleleni, Thixo wethu eyingcwele, umntu abaziyo, Thixo wethu, nabantu benkonzo, Thixo, into yobani wayenesiphiwo ngaphakathi enkonzweni, Thixo wethu, kodwa Thixo imeko, Thixo, zambeka ngaphandle, Thixo wethu eyingcwele. Sithandazela nabo bantu, Thixo wethu, kwenzele, Thixo, xa sibuyele eGalili, Thixo, sibuyele kunye nabo, Thixo wethu eyingcwele. Mhlawumbi, Thixo, iinkonzo zi-empty nje, Thixo wethu eyingcwele, kungokuba, Thixo wethu, abantu bakho bangaphandle, Thixo wethu, babethwe kukuba, Thixo, ingathi inkonzo ayincedisi, Thixo wethu namandla, ngoba abantu bayazisebenzela iicawa, Thixo wethu, xa kurayithi ezimpilweni zabo, Thixo wethu, kodwa kuthi bakuwa ngedolo, Thixo wethu, abantu becawa babathathe babenze izinto ezingento, Thixo wethu, umntu akhumbule into wayezenza for icawa, Thixo wethu, Abone into yoba icawa ingathi ayinambulelo, Thixo wethu ingcwele, awele, Thixo, esonweni, Thixo, kungabikho nokuphuma, Thixo wethu, kuloo nto, Thixo wethu ingcwele. Sithandazela nabo bantu, Thixo wethu, asithandazeli mhlawumbi nokuba babuyele ecaweni, Thixo wethu, kodwa, Thixo, sithandazela into yokuba bakukhumbule, Thixo wethu onamandla. Enye nenye, Thixo, bayakuzenzela, Thixo wethu, kodwa, Thixo wethu, sicela into yokuba mabakukhumbule, Thixo wethu, noba ngomphi umntu, Thixo, kwindawo akuyo, Thixo, nokuba ibuhlungu, imbi, imnyama kangakanani, Thixo wethu, yanga bangakhumbula, Thixo, into yokuba unguThixo wena, Thixo wethu ingcwele, ngoba, Thixo, ekukhumbuleni kwethu, Thixo, kuxa ithemba livukayo, Thixo wethu ingcwele, side senze nomsebenzi, Thixo, omncinci ondikhumbuza into yokuba ngokuya uThixo ayisecaleni kwam, ndandimane ndisenza le nto, Thixo wethu, noba umane umkhumbuza, Thixo, ingoma wayeyithanda yasenkonzweni, Thixo, umntu, Thixo wethu ingcwele, mhlawumbi intliziyo, Thixo wethu, izawukhumbula, Thixo, into yokuba kakade oyena mntu endimkhonzayo nguThixo, asiyocawa, Thixo wethu ingcwele. Sicela ukhumbuze, Thixo wethu onamandla, Thixo, abantwana bakho, Thixo wethu, ngoba, Thixo wethu, kuya kuba nzima, kuba kubi, Thixo wethu, silahlekana, Thixo, nabantu abaphiweyo, Thixo, abanye, Thixo, abaphiwa ngokuthetha ecaweni, kodwa, Thixo, kodwa baneziphiwo ezinokunceda abantu bokuhlala, Thixo wethu, kodwa ubunzima, Thixo, bobomi esiphila phantsi kwabo, Thixo wethu, babangela abantu, Thixo, bakhangele izinto ezizawudoma imizimba, Thixo wethu, kwenzela umntu angayiva, Thixo, intlungu aphantsi kwayo, Thixo wethu ingcwele, Nkosi yethu enamandla. Uthi umntu wakumbuza kwakutheni ukuze ungene kuloo nto, athi ndibaleka nje into yokuba ndingahleli kubuhlungu entliziyweni yam, Thixo wethu ingcwele. Ngoko, Thixo, sithandazela into yokuba, Thixo, ibe nguwe, Thixo, susa intlungu emntwini, Thixo, singahambi sikhangele ezethu, Thixo, ngoba ezethu into ezisusa intlungu emzimbeni, Thixo, ziyayobisa, kunjalo nje, Thixo, zi-addictive, kunjalo nje, Thixo, ziyabulala nomzimba, Thixo, zibulale nengqondo, Thixo wethu ingcwele. Yiloo nto, Thixo, sisiza kuwe sicela usikhumbuze, Thixo wethu, kunjalo nje, Thixo, ungenelele, Thixo, ebunzimeni bobomi, Thixo wethu ingcwele. Sikuthembile ke, Thixo, into yokuba uyakusiva imithandazo yethu, kunjalo uyakusiva nayo yonke iminqweno yethu esezintliziyweni, ezantsi kwayo, Thixo, intliziyo, ngoYesu Kristu Nkosi yethu, ngokunangonaphakade. Amen. Amen. Ufefele Nkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya ingcwele bungahlala kuthi sonke, ide ibuye iNkosi yethu uYesu Kristu, ngokunangonaphakade. Amen. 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 Ba kunye nathi kwade kwabalapha inkosi. Sithabatha ithuba ke sibulele kumntu wonke obe kunye nathi kwindawo zonke ebesibukele, besimamele bekuzo. Siyabulela kakhulu bazalwane, uThixo woxolo anganisikelele, aninike yonke iminqweno yentliziyo zenu. Siyabulela kakhulu. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ingalibali uthandaza uThixo othandazekayo. Bye-bye.